Dongh mbuo gox gox deix mv baan nor, dongh yiem mv baan laaix caux mbuo gox deix baan wuov, yiem mbuo nyei deic-bung naaic mbuo mv maaih birthday. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc maaih birthday, nzuqc zuqc baaux orqc. Mv baac taux mbuo naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih birthday nzunc baaux aqv. Nor wuov, mbuo yaac mv duqv faix-faix nyei baaux jienv daaih orqc. Liuz nor wuov, buatc mbuo nyei guaax fun fai orqc, wuov ninh mbuo caux ninh birthday ziangh hoc naaiv mbuo maaiz cake an jienv ninh mbuo zueiz jienv cake nqa'haav nqaang, mbuo baaux birthday nzung bun ninh mbuo naaiv, buatc ninh mbuo a'hneiv gau orqc. Njungx njiec nyei a'hneiv gau ninh mbuo birthday. Dongh mbuo mv baan naaiv gox deix orqc, zoux birthday naaiv haiz mv oix zoux aqv. Sieqv dorn naaiv gorngv zoux ninh birthday gorngv mv zoux aqv. Mv oix zoux aqv, baaux birthday nzung naaic haiz baaux yietc hnyangx haiz gox deix, yietc hnyangx haiz gox deix orqc. Mienh hiuv duqv mbuo gox naaic, mv oix baaux, mv oix mienh baaux birthday nzung bun mbuo. Mv baac maaih yietc dauh njoux ziouv, dauh njoux ziouv yietc liuz maiv gox. Yietc liuz mbuo maanc mienh oix zuqc baaux nzung ceng ninh nyei cuotv seix nyei hnoi orqc. Mbuo baamh mienh naaiv baaux hnyangx i hnyangx liuz mbuo haiz youx nyei orqc, nqemh gox aqv, baaux lauh liuz mbuo daic aqv. Mv baac mbuo dauh njoux ziouv yietc liuz ziangh jienv mv daic, bun mbuo maanc mienh baaux nzung ceng. Wuov ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo yietc zungv dauh dauh yaac haih nyei oc, mv diuh nzung naaiv mv ndaauv lorqc orqc. Naaiv mbuo yietc zungv wuov souv jiez sin orqc, souv jiez sin daaih mbuo gapv jienv hnyouv gapv jienv qaqv baaux nzung orqc, baaux nzung ceng mbuo nyei cuotv seix, mbuo nyei njoux ziouv cuotv seix dongh wuov ziangh nyei yietc liuz nyei dauh oc. Mienh baaux nzung ceng duqv 2000 lengh hnyangx aqv orqc, se ziangh nyei, mbuo aengx zuqc baaux nzung ceng jienv mingh orqc. Yietc i buo liuz mbuo yietc zungv juangc jienv baaux oc, cuotv jiex baaux oc. Ok, yietc, i, buo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, dear Jesus. Naaiv mbuo la'zungv Laengz zingh ih hnoi wuov, mbuo maaih dauh mbuo nyei Ziouv cuotv seix orqc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, mbuo nyei hoc-dauh, zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv oix daaih. Zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv oix daaih orqc. Weic zuqc mbuo dauh dauh baamh mienh naaiv benx zuiz-mienh, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cingx daaih maaih mbuo nyei Njoux, zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv daaih njoux mbuo, cingx mbuo caeqv nqoi mbuo norm zuiz, bun mbuo haih caux duqv Tin-Hungh horpc hnyouv orqc, mbuo haih mingh duqv caux Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Naaiv se mbuo nyei hoc-dauh se zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv oix daaih. Nor mbuo yietc zungv mbuo lomh nzoih daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo orqc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, maanc muotc nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov maanc fingx mienh yiem naaiv baamh gen taaih ginx nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo benx zuiz-mienh, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc yie mbuo zoux yaac dorngc jienv Ziouv Tin-Hungh yiem, mv baac Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun Ziouv nyei ndoqc Dorn njiec daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh, weic zuqc yie mbuo zuiz-mienh baamz nyei zuiz caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaic Tin-Hungh yaac korv-lienh yie mbuo, bun Ziouv nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen daaih weic cuotv seix daaih weic yie mbuo zuiz-mienh, njoux yie mbuo zuiz-mienh biaux ndutv zuiz, biaux ndutv zuqc daic nyei qaqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, Ziouv aac, mv baac yie mbuo benx mienh hngongx mienh, maiv maaih cong-mengh, doqc daaih yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv, doqc daaih yie mbuo yaac zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Yie mbuo oix tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo yiem mbuo mouz dauh nyei maengc mbu'ndongx norm ziangh hoc, dorh yie mbuo doqc Ging-Sou, porv mengh yie mbuo Ging-Sou bun yie mbuo bieqc hnyouv, koi nqoi yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo duqv zipv duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, se weic yie mbuo baamh mienh oc. Naaiv laengz zingh daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox doqc Ging-Sou. Aamen. Bungx faix dien oc. Ziouv aac, zuiz-mienh nyei Ziouv oix daaih, se dongh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oix daaih oc, cuotv seix. Cuotv seix weic haaix dauh? Cuotv seix weic mbuo. Weic haaix diuc ninh zuqc cuotv seix? Weic zuqc mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh. Dauh dauh benx zuiz-mienh nzengc. Yiem mbuo nyei maa ga'sie cuotv seix daaih hnangv mbuo daaih maaih zuiz aqv. Weic zuqc naaiv norm zuiz maiv zeiz mbuo ganh zoux daaih, maiv zeiz mbuo ganh corn daaih fai mbuo ganh zoqc daaih nyei zuiz aqv. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc ong-taaix Aa^ndam Haawaa zoqc daaih nyei zuiz daaih daix jienv mbuo oc, linh jienv mbuo doic jiex doic, daaih taux mbuo ih doic mienh aqv. Hnangv naaic ninh cingx daaih wuov zuqc cuotv seix daaih benx mbuo nyei njoux Ziouv nyei zuiz-mienh, daaih njoux mbuo zuiz-mienh oc. Da'yietv nor maaih leiz aqv, yiem naaiv mbuo nyei Ging-Sou se wuov yiem naaiv I^saa^yaa da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh lorz da'cietv yiemc, i yiemc Ging-Sou oc. I yiemc Ging-Sou mbuo bun nqoi daaih mangc gaax wuov, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh hnangv haaix nor cuotv seix oc, daaih njoux mbuo zuiz-mienh oc. Da'yietv nor a'leiz baengh orn nyei hungh oix cuotv seix. Dongh haaix dauh baengh orn nyei hungh? Se dongh ih hnoi mbuo Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, dongh mbuo heuc mbuo nyei Giduc Yesu cuotv seix oc. Yiem naaiv da'luoqc yiemc oc, I^saa^yaa da'juov zaang da'luoqc yiemc, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Hnangv naaic I^saa^yaa benx yietc dauh douc waac nyei mienh, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, douc ziangx wuov ndaangc 6731 hnyangx lungh ndiev, dongh Yesu mv gaengh cuotv seix lungh ndiev oc, douc ziangx gorngv yiem naaiv mingh maaih wuov dauh Njoux Ziouv cuotv daaih weic yie mbuo, weic yie mbuo se ih hnoi weic mbuo oc, weic mbuo zuiz-mienh. Se daaih Njoux Ziouv se dongh mbuo heuc Giduc Yesu wuov, dongh naaiv daaih Njoux Ziouv oc. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo, hungh lingc yiem ninh nyei mba'dauh. Hnangv naaic ninh yaac maaih hungh lingc, maaih lingc, maaih leiz gunv mbuo, gunv haaix nyungc? Maaih leiz gunv mbuo nyei lingh wuonh, maaih leiz gunv mbuo duqv bieqc tin-dorngh, maaih leiz bun mbuo duqv mingh tin-dorngh. Naaiv se ninh nyei leiz oc. Cuotv liuz naaiv dauh hungh dorn, mv maaih dauh maaih haaix nyungc leiz fai maaih haaix nyungc lingc bun mbuo baamh mienh duqv bieqc tin-dorngh, mbuo nyei lingh wuonh oc. I^saa^yaa gorngv taux gorngv dongh naaiv dauh Njoux Ziouv aqv, benx mbuo nyei Njoux Ziouv, se oix cuotv seix daaih njoux mbuo zuiz-mienh oc. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yesu se benx mbuo nyei mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Weic haaix diuc benx mbuo mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh? Zuqc ninh njiec baamh gen daaih zueih yietv zueih nyeic nyei zunh kuv fienx bun mbuo duqv hiuv, bun mbuo duqv njoux, hnangv haaix nor sienx duqv njoux, hnangv haaix nor sienx duqv mingh tin-dorngh, hnangv haaix nor sienx duqv mbuo nyei zuiz guangc ndutv oc. Hnangv naaic, caangh laangh mienh se benx mbuo nyei Singx Lingh. Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh daaih dongh wuov dauh. Hnangv naaic, Singx Lingh se benx mbuo nyei caangh laangh nyei mienh. Singx Lingh mbuox mbuo hnangv haaix nor sienx duqv horpc, hnangv haaix nor sienx duqv njoux, hnangv haaix nor sienx duqv mingh tin-dorngh. Aengx mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux horpc, hnangv haaix nor zoux maiv horpc. Njaaux mbuo, mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux zien leiz, hnangv haaix nor zoux benx jaav leiz. Dongh naaiv dauh se Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mouz dauh mienh, sienx liuz Giduc nyei mienh mouz dauh maaih Singx Lingh. Naaiv dauh Singx Lingh yiem mbuo hnyouv se benx mbuo nyei caangh laangh nyei mienh. Ninh caux mbuo caangh laangh jienv, haaix nyungc oix mbuo zoux, haaix nyungc mv oix mbuo zoux, haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv, ninh donv jienv mbuo oc. Dongh naaiv dauh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die. Tin-Hungh yietc liuz maiv daic. Ih hnoi Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh yiem gorn setv mueiz, gorn daaih Tin-Hungh, setv mueiz daaih Tin-Hungh. A'hnoi yiem, ih hnoi yiem, njang hnoi yiem nyei Tin-Hungh. Dongh naaiv dauh Tin-Hungh oc, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, se mbuo nyei Die, mbuo nyei tin-dorngh Die, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei Dorn, baengh orn nyei Hungh Dorn se Yesu ganh hnangv haaix maaih baengh orn. Cuotv liuz Yesu mv maaih haaix dauh bun mbuo duqv baengh orn. Baengh orn se gorngv taux yiem tin-dorngh. Mbuo naaiv baamh gen mv maaih baengh orn lorqc, njunh jienv yiem hnangv. Weic zuqc zuiz nyei baamh gen gunv jienv oc, gunv jienv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv wuonh leiz wuonh cing yaac duqv baengh orn nyei dorngx yiem aqv. Duqv mingh dongh wuov ninh horpc zuqc duqv mingh nyei dorngx oc. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh oix zuqc mingh dongh wuov mbuo horpc zuqc duqv mingh. Mbuo hnangv naaiv haih horpc zuqc mingh duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv mingh aqv. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv mingh oc. Da'cietv yiemc, ninh nyei hungh lingc jaa camv faaux, jaa camv oc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu nyei lingc, Yesu nyei hatc maaz, Yesu nyei doz zunh gormx naaiv lungh ndiev. Zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh yiem mbuo Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung yiem mbong nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv Yesu. Ih zanc yaac maaih nyei. Janx-Ka'dong Luang, daaih mbuo gorngv Janx-Ka'dong Luang fai Janx zinh norm yangh oc, fai Janx-Maangv, Janx-Yaangv, gorngv dorngc, Janx-Yaangv fai oc, zuqc yiem lomc wuov nyei Janx. Ih zanc maaih kuv fienx taux ninh mbuo nzengc aqv. Maaih kuv fienx, Tin-Hungh nyei kuv fienx, Yesu kuv fienx taux ninh mbuo maaih Janx mingh zunh bun ninh mbuo muangx nzengc aqv. Ninh mbuo yaac duqv sienx Tin-Hungh camv. Weic zuqc ninh nyei, Tin-Hungh nyei lingc, nyei lingc oix mingh gormx lungh ndiev jaa camv jienv faaux. Ih hnoi mbuo yaac dongh zinh ndaangc mbuo mv duqv zipv nyei, ih hnoi mbuo yaac duqv zipv. Zinh ndaangc mbuo mv duqv njoux nyei, ih hnoi mbuo yaac duqv njoux weic Yesu nyei lingc orqc taux mbuo nyei maengc. Baengh orn nyei jauv yietc liuz maiv jomc. Hnangv naaic, yiem tin-dorngh nyei jauv yietc liuz maiv jomc. Baengh orn yiem tin-dorngh guoqv. Jang mbuo gorngv jiex yiem naaiv baamh gen mv maaih baengh orn lorqc. Yiem tin-dorngh hnangv naaic, yiem tin-dorngh se yietc liuz nyei baengh orn, yietc liuz nyei njien-youh, mv maaih nyiemv, mv maaih wuom-mueic, mv maaih mun nyei dorngx orqc. Hnangv naaic se yiem tin-dorngh se yietc liuz nyei baengh orn. Ninh zungv oix zueiz Ndaawitv nyei hungh weic gunv ninh nyei guoqv. Ndaawitv hungh diex gunv I^saa^laa^en Mienh. Yesu gunv nzengc lungh ndiev maanc mienh. Ndaawitv hungh diex zoux hungh nyei ziangh hoc ninh gunv Yiutai Mienh hnangv. Mv baac Yesu daaih div ninh nyei weic, maiv zeiz gunv Yiutai Mienh hnangv. Ih hnoi gunv taux mbuo weic maanc fingx Janx aqv. Mbuo naaiv benx Janx, I^saa^laa^en Mienh benx mienh. Hnangv naaic, ninh gunv ninh nyei guoqv, ninh nyei guoqv se dongh mbuo. Mbuo naaiv benx Yesu nyei guoqv. Hnangv naaic ninh gunv mbuo nyei guoqv, gunv mbuo se gunv mbuo nyei lingh wuonh oc. Ninh oix longc baengh fim caux zoux horpc nyei jauv liepc jiez. Hnangv naaic, cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Tin-Hungh, baengh fim nyei jauv naaic yiem mbuo naaiv baamh gen mv maaih. Saadaan mv maaih baengh fim oc. Saadaan naaic nduov, kungx maaih nduov orqv hnyouv hnangv. Yesu se dongh wuov baengh fim nyei Yesu. Yesu dongh wuov se zoux horpc nyei Yesu, zoux horpc nyei Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux baengh fim oc, mbuo daaih mangc taux gorngv, eix leiz se gorngv taux Maa^li^yaa benx Yesu nyei maa. Se gorngv Maa^li^yaa zoux dorngc nor, ninh dorn haaix nor gorngv, nuqv ninh dorngc fai mv dorngc? Dorngc meih daaih gorngv dorngc, mv gunv ninh nyei maa ninh die yaac baac, ninh nyei youz yaac baac oc, ninh nyei muoz-doic cien-ceqv daaih dorngc ninh gorngv dorngc, ninh mv zeiz gorngv, nyei maa nyei zoux dorngc, mv baac yie haiz naaic oix gorngv ninh dorngc ninh mv dorngc lorqc. Mv zeiz oc. Yesu se baengh fim nyei, yaac zoux horpc nyei jauv oc. Hnangv naaic, dongh naaiv nyungc baengh fim fai zoux dongh horpc nyei jauv naaiv ninh yietc liepc duqv wuonv nyei. Hnangv naaic yiem gorn maiv gaengh zeix lungh zeix ndau daaih taux ih hnoi ninh baengh fim nyei jauv daaih yiem, maiv tuix weic. Hnangv naaic, yiem naaiv mingh taux yietc liuz Nernh Jiex nyei Ziouv oix jorm hnyouv hnangv naaiv zoux. Ninh nyei baengh orn nyei jauv fai liepc wuonv jauv baengh fim nyei jauv naaiv yietc liuz yiem, maiv haih zitc fai, maiv haih guangc fai ninh maiv haih tuix ninh nyei waac fai gorngv ih hnoi baengh orn mv baac, njang hnoi ninh gorngv maaih baengh orn aqv, ninh maiv haih tuix ninh norm weic. Ninh gorngv baengh orn, baengh fim nyei jauv, zoux horpc nyei jauv yietc liuz yiem, yietc liuz wuonv oc. Baengh orn nyei hungh daaih hingh jiex zuiz. Ih hnoi mbuo nyei Njoux Ziouv, zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv daaih tengx mbuo hingh jiex zuiz, dongh mbuo nyei wuov norm zuiz, mbuo zuqc zuiz gunv jienv mbuo nor, mbuo zuqc njiec deic nyuoqc wuov norm zuiz. Ih hnoi ninh daaih cuotv seix daaih weic hingh jiex zuiz. Ninh se dongh wuov hingh zuiz nyei Ziouv. Mbuo naaiv se benx zuiz-mienh. Mbuo dauh dauh naaiv benx zuiz-mienh lengc. Hnangv naaic ninh cingx daaih cuotv seix daaih njoux mbuo, bun mbuo hingh jiex zuiz. Zuiz maiv haih gunv duqv mbuo oc. Mbuo yiem naaiv Lomaa 6 zaang 23 yiemc oc. Mangc gaax zuiz naaic hnangv haaix nor oc, zuiz naaic bun mbuo hnangv haaix nor oc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh, zuiz nyei jauv fai zuiz nyei eix leiz naaic, bun mienh zuqc daic hnangv, mv haih bun mienh duqv njoux fai mv haih bun mienh duqv longx. Kungx bun mienh zuqc mietc nyei jauv hnangv, zuiz nyei jauv naaic hnangv naaic, zuiz nyei gong naaic hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic ih hnoi ninh benx mbuo nyei zuiz-mienh nyei Ziouv. Ninh njiec baamh gen daaih njoux mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh duqv zuiz nzaaux nzengc, duqv zuiz mietc nzengc, mbuo maiv zuqc daic aqv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn Yesu njiec taux baamh gen daaih njoux mbuo naaiv, mbuo maiv zeiz gorngv yie naaiv benx haaix nyungc kuv mienh, fai yie benx yietc dauh mienh longx mienh, yie maaic biauv maaic cie daaih tengx mienh jomc mienh liuz, ninh daaih Tin-Hungh njiec daaih paaiv Yesu njiec daaih njoux yie. Maiv zeiz oc. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen se mv zeiz gorngv weic yie naaiv fongc horc camv haic bun bieqc jiu-baang fai yie zoux haaix nyungc kuv sic fai zoux haaix nyungc longx nyei liuz, Tin-Hungh weic yie zoux nyei jauv naaic ninh cingx daaih paaiv Yesu njiec njoux yie, mv zeiz naaic. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo se weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo benx baamz zuiz nyei mienh. Mbuo maiv qiemx zuqc zoux haaix nyungc ndongc haaix longx bun ninh. Mbuo mv zuqc qiemx zuqc zoux mv deix ninh cingx daaih weic zuqc paaiv Yesu daaih njoux mbuo, mbuo mv zuqc zoux naaiv deix jauv oc. Ninh baeqc baeqc nyei bun mbuo, mbuo maiv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh maaiz, mbuo maiv zuqc ndortv qaqv bietv. Hnangv naaic ninh bun baeqc baeqc bun Yesu. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx nor, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Da'nyeic, laaix zuiz maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zeiz fai? Zuiz bun mbuo maiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv zeiz gorngv zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv haih caux mbuo horpc hnyouv oc. Weic zuqc Tin-Hungh hingh jiex zuiz. Zuiz naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev oc. Zuiz naaic nqaeqv mbuo. Zuiz naaic hnangv njongc naaic nqaeqv jienv mbuo mingh mv taux Tin-Hungh wuov oc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih maaih idea. Tin-Hungh gorngv benx hnyouv lorqc. Zuiz nqaeqv jienv meih mbuo mv haih caux yie horpc hnyouv naaic mv benx hnyouv. Yie maaih idea nyei. Yie maaih jauv cuotv nyei. Yie bun Yesu meih mbuo. Yie ceix nyei ndoqc Dorn bun meih mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx kaux nyei ndoqc Dorn wuov dauh, meih mbuo nyei zuiz naaic duqv guangc mi'aqv. Yiem naaiv Lomaa da'3 zaang da'10 yiemc oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Mbuo baamh mienh maiv maaih dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc mbuo benx zuiz nyei naamh nyouz, mbuo benx Saadaan naamh nyouz, zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo cingx daaih maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mouz dauh mienh yiem yietc norm baamh gen nyei mienh dauh dauh yiem maa ga'sie cuotv seix daaih, daaih maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv oc. Hnangv naaic, cingx daaih Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh nyei Dorn njiec bun njoux mbuo oc. Ei, Tin-Hungh zien nyei, zien hnamv zuiz-mienh. Tin-Hungh hnangv nor zien hnamv haic zuiz-mienh, maaih Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo oc. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'4 zaang da'9 yiemc, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh hnangv haaix nor bun mbuo hiuv duqv hnamv mienh? Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haaix dauh sienx, weic bun mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Dongh naaiv aqv, ninh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo se dongh naaiv oc. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn se Ziouv Yesu Giduc ih hnoi cuotv seix daaih weic mbuo haaix dauh sienx kaux, sienx kaux duqv caux ninh horpc hnyouv, sienx kaux duqv caux ninh ziangh jienv oc. Da'nyeic mbiih, Tin-Hungh nyei hnamv gengh peix fuc. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex, Tin-Hungh maiv zeiz weic mbuo zoux haaix nyungc benx nyungc kuv mienh fai meih zoux haaix nyungc ndongc haaix longx bun Tin-Hungh fai meih zoux haaix nyungc ndongc haaix camv bun jiu-baang, fai meih tengx ndongc haaix camv, tengx mienh jomc mienh, maaic zinh maaic zangx fai mbuo gorngv maaic biauv maaic cie oc, dongh tengx nzengc. Mbuo ganh zungv maiv nyanc tengx gorqv mienh, mbuo ganh ngorc daic liuz Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh nyei Dorn njiec weic mbuo fai? Mv zeiz, mbuo mv zuqc zoux deix. Deix naaic mbuo mv zuqc zoux. Mbuo kungx longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh njiec taux mbuo baamh mienh oc. Ih naaiv mbuo doqc jiex camv nzunc, mbuo hnangv dauh dauh yaac bieqc hnyouv taux yiemc Ging-Sou longx nyei, weic zuqc benx yietc norm gorn-ndoqv, Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv yiem mbuo sienx Yesu mienh Giduc. Naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh za'gengh peix fuc haic nyei hnamv oc. Da'nyeic nor, leiz zuiz-mienh leih duqv Tin-Hungh go haic. Zuiz-mienh naaiv weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo, mbuo leih duqv Tin-Hungh go, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo maiv haih daaih nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, zuiz naaic maiv cing-nzengc, cing-nzengc mv haih mingh yiem, zuiz maiv cing-nzengc mv haih mingh yiem cing-nzengc nyei dorngx oc. Hnangv naaic mbuo zuiz-mienh, mbuo naaiv benx maiv cing-nzengc oc, mbuo benx zuiz nyei mienh liuz mbuo cingx daaih leih Tin-Hungh go, mbuo maiv haih duqv mingh nitv fatv Tin-Hungh oc. Ih naaiv Lomaa da'3 zaang 23, 24 oc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo zuiz-mienh naaiv dauh dauh benx baamz zuiz nyei mienh. Mbuo cingx daaih caux Tin-Hungh naaic maiv haih doix-goih oc, maiv haih nitv fatv. Naaiv mbuo gorngv maiv haih mingh jiu tong doic, weic zuqc zuiz caux Tin-Hungh, Zuiz naaiv se benx la'hlopv nyei fai benx maiv cing-nzengc nyei. Tin-Hungh se cing-nzengc nyei, zuiz se daaih maiv haih caux Tin-Hungh doix-goih. Hnangv nor, mbuo baamh mienh cuotv seix daaih daic maaih jienv norm zuiz weic zuqc mbuo zinh ndaangc, jang gorngv zinh ndaangc mbuo Aa^ndam Haawaa zoux deix nyei zuiz linh jienv mbuo orqc. 24, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en. Tin-Hungh oix mbuo, Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo zoux haaix nyungc bun ninh, mv qiemx zuqc dorh nyaanh mingh maaiz aqv. Ninh baeqc baeqc ceix en bun mbuo. Ninh nyei en se dongh haaix dauh? Ninh en se dongh ih hnoi aqv, ceix en ih hnoi, ceix Yesu cuotv seix nyei en. Yesu se benx en. Naaiv norm en se dorh mbuo bieqc tin-dorngh nyei en. Mv zeiz gorngv ceix fuqv wuov nyungc en oc. Ceix fuqv ninh ganh maaih ceix fuqv nyei oc. Naaiv norm en se dongh wuov haaix dauh sienx kaux liuz duqv norm en yiem ninh nyei maengc nor, dauh duqv mingh tin-dorngh oc. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx siouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Weic zuqc mbuo naaic caux ninh maiv horpc hnyouv aqv, zuiz nqaeqv jienv mbuo leih duqv ninh go haic, mv baac ninh baeqc baeqc ceix Yesu benx en daaih bun mbuo sienx kaux. Haaix dauh sienx kaux, wuov dauh duqv caux ninh horpc hnyouv. Zuiz naaic ninh caeqv nqoi aqv. Haaix dauh sienx kaux nor, Yesu naaic hingh jiex zuiz. Haaix dauh sienx kaux Yesu nor, zuiz naaic mv nqaeqv mbuo. Zuqc caux ninh horpc hnyouv wuov joux waac se benx duqv zuoqc nzuonx nyei mienh, zuoqc nzuonx nyei mienh. Mbuo caux ninh horpc hnyouv nor, mbuo benx duqv zuoqc nzuonx nyei mienh. Mbuo mv maaih zuiz gunv mbuo orqc, mbuo mv zeiz yiem wuov zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo yiem Yesu nyei buoz-ndiev aqv. Dongh benx duqv zuoqc nzuonx nyei mienh se maaih biei nyungc oc. Maaih biei nyungc mbuo benx haih benx duqv zuoqc nzuonx nyei mienh. Da'yietv nyungc, sienx ninh. Zuqc maaih sienx fim, sienx ninh. Da'nyeic nyungc, kaux ninh. Da'faam nyungc, muangx ninh. Da'feix nyungc, bungx hnyouv ninh. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix biei nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo naaic dongh wuov duqv zuoqc nzuonx wuov dauh. Benx zuoqc nzuonx nyei mienh. Zuoqc nzuonx nyei mienh se duqv yiem tin-dorngh nyei mienh. Yiem naaiv hnangv haaix nor haih duqv zuoqc nzuonx? Hnangv haaix nor haih duqv zuoqc nzuonx? Hnangv nor se daaih benx duqv zuoqc nzuonx weic zuqc mbuo nyiemc Yesu yaac sienx kaux ninh, se daaih duqv benx zuoqc nzuonx nyei mienh. Yiem naaiv Lomaa fih hnangv da'10 zaang da'9 yiemc, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Se gorngv meih hnangv nor sienx nor, meih benx duqv zuoqc nzuonx wuov dauh. Meih nyei maengc se benx zuoqc nzuonx wuov dauh oc. B, duqv zuoqc nzuonx se weic Yesu nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv, ih hnoi mbuo duqv zuoqc nzuonx se weic mbuo nyei Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yiem naaiv Matv^taai 26 zaang 28 yiemc, naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh laengz waac, Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz fai guangc meih mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo, Yesu aah, nyei dorn-hnamv aah, nyei ndoqc dorn aah, Mister Yesu aah, meih njiec mingh, njiec baamh gen mingh njoux ninh mbuo, oix bun meih nyei nziaamv liouc cuotv, liuz yie guangc ninh mbuo nyei zuiz, dongh ninh mbuo baamz nyei zuiz wuov, mv duqv bieqc tin-dorngh wuov norm zuiz wuov, zuqc ndortv deic nyuoqc wuov norm zuiz wuov. Meih zuqc longc meih nyei nziaamv liouc cuotv daaih, liuz yie guangc ninh mbuo zuiz. Hnangv naaic Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac. Se gorngv Yesu nyei, weic mbuo Yesu nyei nziaamv nor mbuo duqv njoux. Hnangv naaic, gorngv taux nziaamv, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei leiz, Janx, ninh mbuo zuiz-mienh orqc, ninh mbuo nyei leiz naaic, se gorngv ninh mbuo dauh zuiz-mienh naaic, qiex aav lamh dangx nyei. Zorqv hnangv mbuo gorngv wuov zuqc wuov, gorngv wuov zuqc mingh ประหารชีวิต nyei zuiz-mienh wuov, dongh naaic nyungc zuiz orqc. Se gorngv ninh aav lamh qiex lamh dangx aqv, an jienv qiex dangx nor, ninh mbuo zuqc zorqv zaux mborqv nauv mingh. Zaux naaiv mborqv nauv maah, mbuo Iu-Mienh maaih jangx duqv nyei, jangx duqv deix, zien jaav gaengh fai lomc miu gorngv mbuo mborqv daic nor, mbuo zuqc mborqv ninh zaux, mbuo zaux nauv mv zeiz. Gaengh zuqc wuotv zaux nauv mingh naaic, ninh maiv haih nzuonx nyei. Ninh maiv haih nzuonx daaih zorqv mbuo nyei zuiz oc. Deix fai mbuo jangx duqv deix fai? Maaih nyei. Ih jangx duqv deix hnangv naaic oc. Maaz. Ok. Ih jangx duqv maaih nyungc baav hnangv naaic lorqc. Mbuo zuqc, gorngv mbuo mborqv, mbuo zoux ninh daic nor, mbuo zuqc mborqv ninh zaux nauv mingh oc. Weic zuqc ninh mv haih nzuonx daaih wuov zoux hoic mbuo nyei. I^saa^laa^en Mienh naaic hnangv naaic oc. wuov janx-waaic, wuov janx-zaqc ninh mbuo zuqc wuov daix daic nyei janx-zaqc fai ประหารชีวิต nyei janx-waaic, janx-zaqc, janx-waaic naaic oc. Ndaangc ninh qiex dangx naaic, ninh zorqv buoz-zaux mborqv nauv mingh liuz ninh mv haih nzuonx, hnangv deix mbuo Iu-Mienh nyei leiz naaic oc. Mv baac Yesu mv zuqc mborqv nauv. Weic zuqc Yesu longx-longx daaih deix oc, ninh tov wuov wuom hopv liuz, jangx nqaatv gorx heuc ninh mbuo tov deix wuov wuom hopv, ninh zorqv wuov la'nzeic sorqv ziemx wuom daaih bun ninh wuov yie hopv liuz, daaih ninh zaqc qiex dangx aqv. Ninh liemh zungv maiv duqv mborqv ninh zaqc nauv, ninh zaqc qiex dangx ndaangc aqv. Qiex dangx liuz naaic mv zuqc mborqv, mborqv mborqv mv lamh longc wuov, mborqv ninh zaqc nauv dongh wuov ninh mv gaengh qiex dangx nyei ziangh hoc oc. Naaiv ninh mbuo nyei leiz. Mv baac Yesu naaic mv zuqc mborqv zaqc nauv, ninh zaqc qiex dangx liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv daic mv daic fai ninh mbuo zorqv caang mingh nzopv, nzopv mv gaax, nzopv ninh la'nyauv wuov oc, liuz ninh nziaamv cingx daaih liouc cuotv. Hnangv naaic dongh naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx. Mv zeiz gorngv wuov ninh zoux liuz ga'naaiv ninh bieqc baangh nangh fai bieqc qiex daic, qiex daic fai weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc, Tin-Hungh mbenc ziangx. Meih njiec baamh gen naaiv meih zuqc hnangv naaiv, da'yietv zueih yietv zueih nyeic nyei meih mingh zuqc hnangv nor zoux taux ding ziepc nzaangc jaax liuz meih bun meih nyei nziaamv liouc cuotv. Hnangv nor oc, ninh mbuo mv zuqc mborqv, mv zuqc mborqv duqv Yesu zaqc nauv, zuqc Yesu qiex dangx ndaangc ninh mbuo mborqv nyei. Liuz naaiv ninh mbuo cingx daaih zuqc nzopv mangc gaax Yesu daic nyei fai mv daic oc, make sure ninh daic nyei, liuz nzopv ninh nziaamv cingx daaih liouc cuotv oc. Hnangv nor mbuo daaih weic Yesu nyei nziaamv ih hnoi mbuo cingx daaih duqv njoux oc. Faan nor a'leiz, Yesu yiem haaix duqv njoux nyei mienh nyei wuov? Fai se gorngv mbuo sienx kaux ninh, Yesu laengz jienv waac, Yie yiem haaix, meih mbuo caux yie yiem wuov. Yesu yiem haaix? Yesu yiem tin-dorngh. Ih hnoi ninh njiec baamh gen daaih njoux mbuo liuz, ninh faaux tin-dorngh mi'aqv. Liuz mbuo nqa'haav dongh mbuo ziangh jienv fai ih hnoi njang hnoi mbuo nyei qiex dangx aqv, mbuo mingh caux Yesu yiem wuov, weic zuqc mbuo naaic ninh, mbuo naaic benx zuqc nzuonx haaix dauh. Zuqc nzuonx haaix dauh, Yesu yiem haaix, mbuo yiem wuov oc. Ih naaiv, hnangv haaix nor haih duqv, hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Yietc dauh Yesu nyei sai-gorx mbuox heuc Tomatv oc, mbuox heuc Tomatv. Yesu gorngv, Yie mingh aqv oc. Meih mbuo maiv dungx hnyouv waang yie nzauh, yie naaiv zuov jienv. Yie mingh liuz yie daaih dorh mbuo. Daaih Tomatv naaic, Yie mbuo naaic yie duqv jauv mingh. Yesu dau ninh nyei sai-gorx, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv Yesu gorngv mbuox ninh, Yie naaic dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Yie se dongh wuov zien leiz. Zien leiz se bun mienh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov, se dongh yie hnangv nyei, dongh yie diuh leiz hnangv oc. Yie dongh naaiv diuh zien leiz hnangv. Yaac dongh ziangh maengc se dongh yie naaiv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz yie, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz yie, cuotv liuz kaux yie naaic, mbuo naaic mv haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Leiz gorngv mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbic Yesu oix mbuo caux ninh yiem haaix? Yesu oix mbuo caux ninh yiem haaix? Yiem naaiv Yo^han 17 zaang 24 caux mbic wuov oc. Aa Die aah! Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen, meih zuqc mingh njoux mv deix mienh oc, meih zuqc mingh goux mv deix mienh, goux mv deix baeqc fingx naaiv. Ih hnoi Yesu zoux ziangx ninh gong aqv, ninh mbuox Zaangc Diex, Die aah! Meih bun yie goux mv deix mienh naaiv, meih bun yie njiec mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv liouc cuotv fiqv ninh mbuo nyei zuiz fai nzaanx mbuo zuiz, mbiauh ninh mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih oc, mbiauh ninh mbuo yiem loh cuotv daaih. Yesu zeiz hnangv bail bond oc, mbuo yiem mbuo bieqc jienv loh nyei mienh naaiv, Yesu hnangv bail bond mingh mbiauh mbuo cuotv daaih. Dongh mv deix mienh naaiv yie mbiauh cuotv daaih naaiv, yie yiem haaix, ninh mbuo yiem wuov. Yesu yiem haaix? Yesu yiem tin-dorngh oc. Hnangv naaic ninh mbiauh mbuo cuotv daaih, mbuo benx zuoqc nzuonx nyei mienh, se duqv mingh tin-dorngh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo yaac, Yesu yiem haaix naaic, mbuo caux tin-dorngh, mbuo caux Yesu yiem wuov. Sic, duqv njoux nyei mienh maiv laaih zitc. Mbuo naaic dongh duqv njoux nyei mienh, mv zeiz laaih zitc nyei mienh. Laaih zitc nyei mienh naaic dongh mv duqv njoux nyei mienh. Fih hnangv nyei oc. Mbuo sienx Yesu Giduc mienh mv zeiz dauh dauh duqv njoux. Mv zeiz dauh dauh duqv mingh tin-dorngh. Maaih dauh baav laaih zitc nyei, weic zuqc mbuo sienx nzuih hnangv. Mbuo mv zeiz longc hnyouv sienx aqv. Mbuo maiv zeiz benx duqv zuqc nzuonx nyei mienh. Mv duqv zuqc nzuonx nyei mienh, dongh wuov mv sienx nyei mienh fai taux sienx daaih mv baac guaix gorngv yie benx Tin-Hungh mienh hnangv, guaix sienx nzuih hnangv fai gan doic sienx. Yie zien-zien ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zeiz zipv Tin-Hungh. Naaiv jang Ging-Sou gorngv nor, meih longc nzuih nyiemc hnangv, mv baac meih mv longc meih hnyouv sienx aqv. Tin-Hungh gorngv Yesu naaic daic mingh buo hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih wuov. Mbuo mv sienx hnangv naaic nyei, liuz mbuo naaic mv haih duqv njoux oc. Yo^han 18 zaang 9 yiemc, Yesu hnangv naaiv nor gorngv weic bun zinh ndaangc caux ninh nyei Die gorngv wuov deix waac cuotv daaih doix nzengc. Wuov zanc ninh gorngv, Aa Die aah! Meih bun yie naaiv deix mienh, yie maiv bun yietc dauh laaih nzitc. Dongh ndaangc Tin-Hungh oix paaiv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh caux Yesu gorngv, Meih zuqc mingh njoux mv deix mienh, njoux mv deix baeqc fingx. Hnangv naaic, ih hnoi Yesu yaac gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo, dongh ninh duqv njiec naaiv daaih siev ninh nyei maengc daic weic mbuo oc, benx mbuo nyei zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv daaih njoux liuz mbuo aqv. Mbuo benx duqv njoux nyei mienh aqv. Dongh mbuo longc hnyouv, jang mbuo gorngv jiex maaih biei norm a'leiz oc, sienx, kaux, muangx, bungx hnyouv ninh. Dongh naaiv deix biei norm a'leiz yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo naaic benx duqv zuqc nzuonx wuov dauh. Duqv zuqc nzuonx wuov dauh, se mv deix benx laaih nzitc nyei mienh. Dongh ninh siev ninh nyei maengc fai oix longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx wuov deix wuov, mbuo nyiemc ninh wuov deix wuov, deix naaic mbuo mv benx laaih nzitc nyei mienh, mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Dongh wuov mv nyiemc ninh fai mv sienx ninh fai mv zipv ninh nyei wuov deix naaic benx laaih nzitc nyei mienh. Naaiv mbuo nyei setv mueiz oc. Naaiv mbuo maaih, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se maaih buo nyungc a'leiz bun mbuo dorh mingh longc, dorh mingh corngh. Mbuo se oix benx wuov duqv zuqc nzuonx nyei mienh. Mbuo mv oix benx laaih nzitc nyei mienh. Yesu yiem haaix, mbuo oix caux Yesu yiem wuov nyei mienh oc. Mbuo zuqc oix benx duqv zuqc nzuonx nyei mienh oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei a'leiz hoc dauh se zuiz-mienh nyei Ziouv oix daaih oc. Ih hnoi ninh daaih cuotv seix weic mbuo oc. Da'yietv naaiv a'leiz mbuo jangx duqv baengh orn nyei hungh cuotv seix se Yesu, cuotv seix Yesu Giduc wuov. Baengh orn nyei hungh oc, cuotv liuz Yesu mv maaih dauh baengh orn nyei haih bun mbuo duqv baengh orn aqv. Zuiz-mienh leih duqv Tin-Hungh go haic, weic zuqc mbuo dauh dauh benx baamz zuiz nyei mienh. Mbuo cuotv seix daaih mbuo daaih dorh jienv zuiz daaih aqv, weic zuqc zuiz daaih zinh ndaangc maaih jienv liuz mbuo benx ninh nyei Aa^ndam Haawaa nyei fun-faqv liuz zuiz daaih linh jienv mbuo daaih oc. Naaic mbuo daaih leih duqv Tin-Hungh go. Yesu yiem haaix duqv njoux nyei mienh nyei wuov, jang mbuo doqc jiex nyei. Hnangv naaic, mbuo duqv benx zuqc nzuonx nyei mienh, mbuo duqv njoux nyei mienh naaic, Yesu yiem haaix, mbuo yaac caux Yesu yiem wuov, mbuo caux Yesu juangc biauv yiem, mbuo caux Yesu yiem tin-dorngh oc. Yiem tin-dorngh yietc liuz dunh yunh. Tin-dorngh se yietc liuz dunh yunh. Mv maaih kouv, mv maaih nyiemv, mv maaih mun oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 4 yiemc, ninh oix sortv ninh mbuo nyei diemv diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh muqv daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, maiv maaih haaix dauh mun. Yietc zungv loz nyei jiex nzengc. Yiem tin-dorngh mv maaih mun, yiem tin-dorngh mv zuqc nzauh taux mun, tin-dorngh mv maaih baengc, mv maaih janx-zaqc, mv maaih nyiemv, mv maaih wuom-mueic, weic zuqc dunh yunh, tin-dorngh dunh yunh nyei tin-dorngh. Hnangv naaic, mbuo benx duqv zuqc nzuonx nyei mienh, maaih norm hnoi mbuo duqv yiem tin-dorngh, mbuo duqv yiem dunh yunh nyei dorngx oc. Ih hnoi Ging-Sou se nzengc mbuo naaiv, mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc. Bun mbuo dauh dauh yiem mbuo hnyouv gorngv, yie naaic benx duqv zuqc nzuonx wuov dauh, yie benx zuqc nzuonx nyei mienh oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. O yie mbuo zinh norm longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv, yie mbuo dor-ziec